You are all I need. You are all I need. I'm in the middle of the picture. Ah! Light in the... Dobra, wracam. Będę mógł już zrobić prawdopodobnie sobie swoją butlę i teraz będzie mi się dobrze pływało. Dobrze nurkowało, bo jest takie nurkowanie, że co chwila wracać na powierzchnię to jest... To jest B. Dobra. Teraz... Glass. Tank. O. Ja. A co tu z tego wyszło? Coś miało być. Blueprint na łódkę. Aha. No dobra. Dobra, co ja teraz potrzebuję? Graph Sphere. Co by mi się przydało? Tools, Constructor, przecież mam. Nie, zaraz. Ja mam Builder, czy co ja mam w ręce teraz? Builder. A Constructor potrzebuje... To jest Constructor. Potrzebuję Titanium Ingot i Power Cell. Co tu się teraz kala najbardziej zrobić sobie? Coś fajnego. Ale co? Konstruktor. Ten Titanium Ingot. Bateryjkę zrobię jeszcze jedną. Dobra, co potrzebowałem? Copper. I silikon. I kwarc. Czyli kwarc i copper. Spoko. Do wody. Kwarc i koper. Noper, doper, hopper, sroper, boper, moper. Nieskończona ilość opcji. No i teraz to można nurkować. To jest teraz już całkiem ten. Wiem, że miedź mam w kamyczkach. Wszędzie, gdzie najlepszy staw, czają się potwory. I to jest niesprawiedliwe. Jest kwarc. Potrzebny mi jest jeszcze koper. To jest wielka, stająca bestia morska. Kwarc. A, umieram z żistów. Dobrze, że tu się życie regeneruje. Krowa morska. Sraluch morski.
Obrzydliwe. Potworne. A tam pływają zaś te węże. Wąż oceaniczny. Ale zasrał wszystko. Co za wieprz. Bez czci. Dzik z baśni. Owszem, tak. Dobra, at the very bottom of the sea. Tu coś jest. Tytanium. Aj, dużo ich. Bo ja, co ja mam? Mam... Potrzebuję koper. Cały czas zbieram to drugie, którego nazwy teraz zapomniałem. O, to właśnie. Kwarc, a ja potrzebuję koper. Wypłynąłem trochę w morze daleko. Tu już dotrzeć do dna to jest nielicha historia. Salz. Tuba. Srebro. Koper. Cześć, Aga. Dobra. Wracam. Is this the real life? Złoto! Or is this just a fantasy? Tarararara, escape from reality. Open your eyes. Ale tego dużo mam sam. Look up to the skies and see. No, wypływaj, wypływaj. W ogóle wyszła duża łatka do pierwszego Wiedźmina. Znaczy łatka, duży patch fanowski, który poprawia grafikę, coś tam zmienia tekstury postaci i w ogóle. A tak wam się przyznam, że ostatnio mi chodzi po głowie zaś przejść dwójkę. Zdaję sobie sprawę, że to jest już niepoważne trochę. Zresztą ma fabułę. Nie, nie bardzo. Znaczy ma, no... Leciałem tym i spadłem tu. A dwójka na live'ie już była, także na live'a nie, raczej prywatnie. Na live'ie tego drugi raz mogę nie przeżyć. Wy tego nie wiecie, ale... Niektórzy jeszcze pamiętają, co tu się działo w trakcie dwójki Wiedźmina, 8 godzin live'a. To jeszcze na Twitchu wtedy robiłem. Co to jest za pochwa morska? Aha, to luft tu daje. Nie głupio. Salz.
W trybie survival jest taka fabuła, że trzeba żreć i przeżyć, czyli robić to, o czym mówił pan Janusz K., żeby nie robić. Ale tam to jest jednak nie na moje te. Ja nie jestem przetrwalnikiem, ja jestem wojownikiem. Także ja się nadaję bardziej do tego trybu. Co to jest? Zdekonstruktowałem to. Fragmenty z Wiedźmina na tubę. A może... Nie mówię nie. A może tą jedynkę bym jeszcze raz... Chociaż nie, bo to save'y mam, już tak mi głupio. Znaczy mam save'y zrzucone... Ja jestem człowiekiem pragmatycznym, jak to Ślązok. Ja mam z jedynki i z dwójki save'y na pendrive'a zrzucone, czekają na trójeczkę. Teraz mogę robić. Nie jestem przetrwalnikiem, jestem wojownikiem, chcę koszulkę z tym cytatem. W sumie jest niegłupi. Zapisać. Ło, wszystko mogę robić! Patrzcie, wiele rzeczy. Copper wire, magnesium, glass, battery, small storage cube. Co mam sobie zrobić? Wszystko mam, wszystko mogę. Ale jak żeśmy tak zagadali o Wiedźminie, to się zajarałem zaś tak. Rób po kolei, po kolei? W sensie zajarałem się na trójkę, aż chyba przeczytam... Skończyłem ostatnio to... A teraz wezmę to. Czy to jest... taka różnica, także pęknie w moment. Bateryjkę. Dobra. No. Dobra. Mógłbym zrobić sobie komputer chip, jakbym miał Jeweled Disk Piece razy 2. I Wielder. I latarkę. A w ogóle... Crash Metal. Jak czytałem Wiedźmina, miałem ulubioną rasę i najmniej lubioną. Na pewno nie lubię elfów. Elfów nie lubię... Jeszcze jak grałem w grę, to już nie lubiłem elfów. No. Stasiu miał rację. Elfy mnie irytują. Przemądrzałe takie są niedobre. Tfu. Krasnoludy bardzo lubię. Takie śmieszne. Piją piwo, żreją, sikają z osła podczas podróży. A zrobię se to. A co? Wow. Czyli to jest drugie inwentory po prostu. Zajebiście. No niech leży. Jak już padło, to niech leży. Cześć, bateriar i ty. Dobra, co ja mam robić? Co mam robić teraz? Specjaliści. Co tu wykonać? Sam tukej.
Miałem robić Wildera, ale do niego potrzebne były te łony. Zrób silikon. Silikon, dobrze. Da się prywatne filmiki na YouTubie ustawić, ale na hasło to raczej nie. Silikon i może nóż albo latarkę. Power cella mam machnąć. No dobra, machnę. I co teraz mam zrobić? Może current generator. Orgon generator. Czy może... Czy co by tu szafnąć? Złonacyć. Korci mnie nóż, bo mógłbym mordować. Ale już nie mogę. Cześć, Wincer. Zrób konstruktora zgodnie z planem. A mogę? Ale potrzebuję tytanium ingot. Czyli to. To nie było to? To co to jest tytanium ingot? 10 razy tytan to jest. No dobra. Skończył mi się tytan. Ale mam chyba tutaj scrap. Nie mam, tak mi się wydawało tylko, że mam. Aha, że to jest w advanced. Aha, to jest to! Dobra, jaka ta gra jest ciężka, ja się naprawdę chyba nadaję tylko do strzelania do wrogów. Konstruktor. Wow. Jest, mam. Zasadnicze pytanie teraz brzmi... Co to robi? Biceps is always with you. Power. Wyćwiczone na WSAD. Na wodzie to postaw. Dobra. Uwaga, stawiam. Jakoś nie mogę. A że ta... O! Ho, ho, ho! Ale co to robi? Co to w ogóle robi to? Aha! Dobra, czaję. Teraz potrzebuję zrobić szkło i... Co to tam było? Szkło i coś tam. W każdym razie nie mam tego. A w ogóle to bym to wydupczył. O.
Tytan i szkło, to jest mój, że tak powiem... Tytanium... To jest scrap metal i glass to jest kwarc, 6 kłaczek. To są moje priorytety. Dobra. Ja mam nadzieję, że to działa tutaj na tej zasadzie, że te surowce to one się, że tak powiem, odradzają. Jest kwarc. Kwarc. Na bieżąco mogę patrzeć, czego mi brakuje, okej. Będę sobie patrzył. Ciemno wszędzie, głucho wszędzie. Co to będzie? Jak to przyjdzie? Ale to chyba nie ma wszystkiego, bo tu są tylko takie rzeczy do tego, do łonego. You know what I'm talking about. W końcu masz łódkę, tak? Aha, dobra. Tylko nie wiem, co potrzeba do zrobienia tych powyższych tutaj, nie? Ale Cooper to wiem, to jest... Power Cell będzie najgorzej zrobić. Ale... nie tragicznie źle. Powinno się dać zrobić. Tytanium jest. Godaj po śląsku. Już godą! Już dzisiaj nic więcej po polsku nie powiem. Ino byda godą po śląsku. Ino. Byda roz tak, a roz inakszy. W ogóle co chciałem powiedzieć. Nie wiem, już jak chcę zapomniał. Muszę kontrolować luft. Bo się sam tąkna. Ryma. Power Cell to 3 razy bateryjo plus Cooper. I no ja teraz nie pamiętam, z czego były baterie. Chyba z grzybów. Już masz to, to spoko. Dobra. Powiem wam, że to jest super gierka, jak już się człowiek naumi. Jak już się człowiek naumi, co sam trzeba robić, to jest bardzo pięknie. I no się to trochę żnie jeszcze czasem. Nieważne od ustawień. Ale spoko. Jest mocno spoko. Czy strach przed dużą wodą jest przezwyciężony? Tak trochę ino. Dobra, co ja mam zrobić? Tytan. Mom. Glass. Witam V4 Tum. Power Cell i Cooper. Ale czemu sam pokazuje, że trzeba mieć Cooper, jak ją... Cooper chyba, nie? Dobra, Power Cell w każdym razie. Kaito Boło, 2 razy bateria i silikon. Dobra, silikon. Baterio, Cooper. Aha! Czyli Zowdy Cooper, dobra. O, jako pogoda piękno. Parcel masz sowku. Mum?
Nie mam. Co mi kłamiesz? Jak nie mam? Dobra, wyłaża. Dziwnie to wygląda. Taki ten... Kosmita. Cooper. Powinien Kai sam być poblisku. Koper? Cooper? Kwarc. Ale też na propsie. Co to jest? Zalc. Titanium. Cześć Stasiu, czym się? Ciekawe jak tą grę dalej rozbudują. Ostatnio była duża, wiadomo, duża aktualizacja z budowaniem tych baz. Także bardzo spoko się to rozwija. Taki The Forest pod wodą. The Water. Można by powiedzieć. Zaraz się sam straca. Mum zawiela. Muszę maszrumy wytupcyć. I idziemy pod woda. Pitła bańka z luftem. Dobra, jest Cooper. Nie, kwarc. Kwarc. Ale mi jest potrzebny Cooper. Nie kojarzycie Kai był Cooper? Nie, i no nie Gary. Jezus Maria. Karasie. Dobra, nie bój się. Dobra, zaraz ja się już boję. Powinien Kai sam być. Karasie jedzą gunwo. Tak powiada legenda. Przy krzaczorach. Moment, a bo one są też w takich skałach, nie? Koper! Dupia do bazy. Kajłona tałona. A, tam. Żech normalnie wyrzekł ten Cooper. Rzekł i wyrzekł. Pa ba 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 ba. Pa ba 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 ba. Pa ba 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 ba.
Salz. Cześć, Dryzu. Patrz tam jako. Dobra, power cell, sorry. Power cell. A, bateria. No dobra. Jeszcze jedna. Nie! Jeszcze więcej! Potrzebuję 2 grzyby i jeszcze Cooper! Ah. I am terrified! Wydupcam cały ten kwarc i wszystko to z tego, co tu jest. Bo mi to ino zabiera plac. Mi się to w ogóle nie przyjdzie do niczego. Dobra. Jeszcze jeden Cooper, jeszcze 2 grzyby. Grzyby to tam ciul, grzyby to pójdzie, ale z Cooperem gorzej. Płetwy zrobić, żebym szybciej płynął. Zrobię sobie, spokojnie. Acid mushroom, acid mushroom. Dobra. Cooper. Cooper. Cooper jest właśnie często w towarzystwie tych krzaczorów. O! I no tu są zaś karasie zagłady. Cześć mościska. Cooper! Już wydupem, już mnie nie ma. No i tak. Zaraz, co jeszcze potrzebowało? Nie, moment. Czyli jeden power cell. A żeby zrobić power cell potrzebuję bateria. Power cell. Poważnie potrzebuję jeszcze Cooper teraz do tego osobno. Czy mnie już pierę? Czy mnie już pierę na głowa? Bo ja już nie wiem. Zaś następny. Łoszczasko mnie. Normalnie ten Cooper to mi się będzie śnił teraz. A zaraz, a może te płetwy idzie przynajmniej zrobić. Silikon bym potrzebował razy 2. A to z kwarcu, to spoko, kwarcu mam dużo. Jeszcze jeden silikon. Kwarc mam, kwarcu ci u nas dostatek. Cześć Max United. Fins. No i spoko, mam płetwy.
Jestem szybko pływający teraz. Dobra, super. Kompas, płetwy, tank. No, zaczyna coś się dziać. Całkiem spoko. Tak, jak się gra, jak już się zacznie grać, to już się całkiem dobrze gra. Co nie? Dobra, i teraz jeszcze jeden Cooper i mogę już zrobić ten swój shift. Pływanie wciąga, no wciąga. Ale gra jest bardzo piękna, tak estetycznie. Graficznie. Tu jest zaś ten sraluch. Oja. Żdzistą się. Idźcie, sraluchy. Proszę, Cooper. Nie, Tytan, oczywiście. Oczywiście. Przecież to nie mogło być to. Dobra, tlen. A idzie tu zrobić jeszcze lepszą na przykład butlę jakąś, co wydawała jeszcze więcej oksygenu. Mogę zrobić więcej, ale tych butli? To bez sensu. I co, będę miał dwie? Dobra. Tytan. Obviously. Oczywiście. Warning, 30 seconds Cooper. of oxygen remaining. Aha, czyli no to na przykład dobra, to na przykład dwie sobie mogę zrobić. To spoko. A są jakieś powiększenia ekwipunku czy coś takiego? Dobra, będę miał pojazd, będę panem. W ogóle, czy ten statek ma jakiś sens? Czy z tego statku można coś wziąć? Czy on tu odgrywa jakąś rolę? Czy on tak ino stoi, jak kupi? Mam wszystko. A sobie zapiszę. To jest mały dzień dla człowieka, ale wielki dla tego ludka tutaj. To moje! Ja to zrobiłem! Przeze mnie wykonane. To jest nasze, przez nas wykonane i to nie jest moje ostatnie słowo. A jak ta energia się traci, to potem można ją jakoś odnawiać, czy coś? Płyniemy! Morze czeka!
stronę słońca. Nie, dobra, no tak po prawdzie to nie wiem co tym robić, no. Pewnie są jakieś wysokość tego paska na statku. W dół, tam jest niespodzianka. Ale jakiego paska na statku? Konkretnie. Wiem, że pewnie jak popłynę daleko, to tam są jakieś potwory ogromne i mnie zjedzą. I ja się przestraszę i już więcej nie zagram w tą grę. Zielonkawy ze światłami. W sensie tutaj... Tam? Bardziej na wschód. Na wschód? To nie jest wschód? Jak nie jest? Aha, wschód. Co się stało? A, promieniowanie. Dobra, moment. Muszę stąd wydupcyć, bo mnie spromieniuje na śmierć. West... South... East. Płynę. No ale tu mnie też boli. Co jest ta niespodzianka? Ja tu umrę. Dobra, no. Płynę. Daleko mam odpłynąć, tak? Gdzie względem statku jestem? Tutaj. Tutaj. W ogóle jak daleko tu można dopłynąć, jestem ciekaw. Teraz zanurzenie. No dobra. Jest dno! Myślałem, że tu będzie głębiej. Grzybowy las. Ciekawe. Aha, bo ty... O! Zaryłem. A tu w ogóle na takiej dużej głębokości to tu żyją jakieś te żyjątka jeszcze? O, jak słodko. Majestic. No pięknie tu jest. Nawet głębiej żyją i nie są przyjazne. O. No pięknie, że to jest takie wielkie. Co takie dźwięki się robią?
Straszne. Wow, no tam już jest głęboko. Poważnie głęboko. A czy tu są na przykład takie duże żyjątka, które by mnie mogły zjeść? Takie jakieś bardzo duże? Aha, ja w stronę statku płynę, teraz już się kapłem. Ło, ale grzyb! Patrzcie na to! To jest ogromne! To wygląda jak planeta. To są jakieś... A co to jest? Czyli jednak coś tu żyje. Dobra, dziwne rzeczy się zaczynają dziać. Wracam do macierzy. No spoko. To jest dużo rzeczy do robienia tutaj, widzę. Na czym ta gra polega? Znaczy, no w tym trybie to... budujesz sobie rzeczy, zwiedzasz i tak dalej, a w trybie Survivor, no to trzeba przeżyć. Żyć i przeżyć. Ale no wreszcie mi się udało zobaczyć tutaj coś ładnego. Teraz jak się uzupełnia paliwo do tej łodzi? Pewnie kuperem. Czy coś? Kiedy kolejny odcinek Holce? Nie prędko. Musisz nowego Power Cella zrobić. Really? Mogli bardziej jeszcze utrudnić. Moja mała potęga morska. Dobra, to jest spoko. Na razie to na tyle przygody